السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Hadratal muhtaramin, para alim. Tes. Ah, ma' ta' nyaman. Sè buru sipon, jhâ' bâ-obâ. Kamma cek sound-na? Tes. Jhâ' ta' nyaman, jhâ'. Asadatinal ulama. Ah, sip. Korang, korang, korang. Angka' polè, angka'. Mon èangka' nyaman. Bo ma' aghellâ' ya mik ghârèya, sowarana aghellâ'. Anapa mon èangka' nyaman, ghi? Tettotan. Mon tao karèng nebbhu' pohong. Asadatinal ulama'inal a'izza, para kiyaè, para tokoh-tokoh masyarakat, guru-guru ngajhi, sadhâjâ para pemuka-pemuka agama, kong-langkong salèrana sè molja Kiai Haji Mahmud, sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati, bân sagenep para rombongan kiai sè alèngghi bâdâ neng è masjid, masjid napa mosolla nè? Masjid Pananggung. Korang rajâ kabâlâ ka Kè Mahmud, korang rajâ kiai. Rajâi. Anyamanan sè rajâ napa sè Pananggung? Pagenna ra, Bu. Arèya rusu rèya. Oh, mon sè kènè' ta' nyaman. Allah. Asokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'imma è malem samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa aghin-pangghin neng è sèttong majlis, neng è sèttong tempat sè fa insyaallah penno mubarakah ka'dinto, dâlem rangka ngormat kelahiran Baginda Besar Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ bâ'-abâ'ân ollèya ghiliyân syafa'at Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ma' tadâ' sè ajâwâb. Malar moghâ ollèya ghiliyân syafa'at Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ai. Mandhâr pona'a otangnga. Ai. Bânnya' kèya sè andi' otang. Arèya sè neggu' mik andi' kèya. Èngghi mon sampèyan ta' tarèma, pona'è, kan. Allah. Para hadirin, pon nèka sakejjhâ', kodhu ta' sampè' jam 9, èngghi? Nèka jam 8 korang sacarapat. Saparapat rowa. Dhâddhi 15 mennit ghun kaulâ marèn toron. Karna kaulâ pajhât ta' èonjhâng. Ghellâ' Bi' MC, ka'emma MC? Empèyan? Ècellok Lora sèra? Oh, bâdâ Abdullah ghulâ. Lopot, jhâ' rèng ta' ngonjhâng. Allah. Nèka teppa' ka lora sè ta' pangaro, Pa'. Èngghi jhâ' rèng pajhât ta', ma' ta' kèra èntarna ka bengko, ètelpon enten. Mala ghulâ ghellâ' sè nelpon ka Kè Mahmud, "Bâdâ molodhân neng ajunan?" "Iyâ," can. Oh. Anu, hadirâ, bângèrèng manabi èkasokanè hadirâ. Bo, iyâ dâteng. Dâteng, padahal neng è statussa sè aberri'â. Tapè jhâ' rèng èobâ polè. Ai, ma' senneng ka sè abâ-obâ. Jhâ' rèng ko' sèdhâna ala mandiri, ya, kan? Kaulâ pajhât ta' èonjhâng, saèstona sè pajhât kodhu nyeppowè abu-dhâbu ka'dinto bâdâ Kèyaè Isnaini ka'dinto. Karna neng è statussa beliau ka'dinto beliau asareng Kèyaè Isnaini. Pas nèka teppa' ka kaulâ, adâ rowa. Èngghi dinah pon jâ-kajâ. Jhâ' non bârâmma'a polè. Ètèmbhâng empèyan ta' nemmo sè èkèdingngaghin kan bâli' ngèdingngaghin kaulâ. Èngghi? Pon, para hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè. Nèka mangkèn peringatan Maulid Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng maos istighfar dhimèn. Malar moghâ kèyam marè, Cong. Cong, sholawat marè, kèyam marè. Oh, marè. Marè, can. Berarti pon ta' osa. Kèng malar mandhâr bâ'-abâ'ân èsapora'a bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidna. Na. Entar molodhân. Payabân lempo, ta' mèlè sè ngodâ, napa polè sè... Ah, pènter. Bâdâ sè koros. Biar ma' ta' kèra macocong ngoca' lempo. Oh. Pas ngoca', ngoca' ka sè lempo ongghu. Sambi atolè, "Poy." Empon, ghânèka perasaan hamba. Ghânèka terro korosa kèya kèng pon ta' bisa. Paya asèla aobâ atèm. Ah, pènter. Astagfirullah. Rabbi zidna. Up. Sip, terpènter berarti. Pon. Nèka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empèyan onèng ka Kanjeng Nabi? Hah? Onèng napa enten? Bâ, mara jâwâb, ma' ta' patè mana. Ma' ghun aghâbây ana' sè akar-kar. Arèya apo'-tompo' ollèna sapa'an. Arèya ya bessaghi beng-tambeng. Arèya ollèna malem Ahad rèya. Kan jhâ' aghâbâyân malem Ahad. Tambeng. Jâ-kajâ ka malem Sennèn, Kemmès, Jum'at. Kan mara rowa. Ya, mon malem Minggu mara rèya. Mon malem Kemmès mara dhiyâ rèya. Ghâllu la. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka eppa' mèyan, pon. Para hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, empèyan onèng ka Ghustè Kanjeng Nabi, Bu? Onèng napa enten? Lha, nga' ghânèka pakompak enten, dhâ, jhâ' kaulâ ta' onèng kèya. Bâjânon, jhâ' ta' kacapo'. Mon kaulâ ngoca' onèng kan pas carpak diriku, kan. Ghustè Kanjeng Nabi nèka, Pak. Dhâri sakèng moljâna Ghustè Kanjeng Nabi, Nabi Musa nèka anyo'on ka Ghustè Allah terro dhâddhiyâ ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Empèyan bhunga ta' bhunga dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi? Amolod empèyan? Nyambi napa ka kanto? Jhâ' palèng jârèya Kè Mahmud sè mellè. Empèyan ghun narèma ranta. Ayo aghellâ', masih ongghuwân. Mon abhânta cinta, tapè soro amolod èkallaè ca'-malèca'. Kan bahaya cinta karèt nyaman jârèya. Empon jhâ' cinta berdusta. Kan pas sempal hatiku, kan. Para hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, orèng nèka, Bu, apol-kompol, along-polong, asholawat, nga'-ngènga'è kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka sèttong tojjhuwânna terro mateppa'a abâ'. Terro abâ' sajâna bhâghus. Mon sè ngajhi sè hadir ka molodhân nèka pajhât lakar alèm, mungkin ghânèka terro nambâ'âna kokon iman, kowatta iman. Kadhâng kan bâdâ orèng bilâ èajhâk ka pangajiyân, "Yu, bâ'na ta' entara ka pangajiyân?" "Ya enjâ', ra, Dhi', engko' la tao," èka. Bâdâ sobung. Ai, apa sè tadâ' dinna' rèya, Mas? Ma' bânnya' kakabbhi. Kan bâdâ kadhâng orèng ketika ditanyakan, "Yu, bâ'na ta' entara ka pangajiyân?" "Enjâ', Dhi'. Engko' la tao." Padahal orèng nèka, Bu, bânnè urusan onèng ta' onèng. Sanajjân onèng, tapè ta' atoro', kan padâ bhâi bhâreng sè ta' onèng. Èngghi? Coba, empèyan mon orèng ta' abhâjâng, dhusa napa ta' dhusa? Dhusa. Mon ta' abhâjâng dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, dhusa ta' dhusa? Dhusa. Kèng kadhâng bilâ ètanya, bilâ èjâgâi empo pèra' ca'-malèca'. Teppo. Empèyan jhâ' ca'-malèca'. Mon èjâgâi bi' sè lakè' ngèyakuna ngempo. Ai, aghedder-ghedder. Kan èpakon bân Ghustè Allah, "Wa'mur ahlaka bis-sholati fastabir 'alaiha." Soro kaluwargana bâ'na, ana'na bâ'na, kaangghuy abhâjâng, fastabir, kalabân sabbhâr. Ka'dinto, Kèyaè Isnaini rabu ongghu pon. Ghellâ' bi' Kè Mahmud pajhât èdhâbui, "Empèyan bân serep," can. Can kaulâ, "Ai, sènga' ta' tèpès bhâi bân serep rèya." Mon leddhu' kan bahaya. Èpakon. Dhâddhi mon empèyan, lha, orèng abhâjâng nèka kan noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng noro' Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' osa nya'-bânnya', tembu. Sè mampu kita ikutin, ngèrèng kita ikutin. Napa sè dhâddhi pangleburra Ghustè Kanjeng Nabi, ngèrèng kita toro'. Kan karè mara ghânèka. Sè mampu kita ikutin, ikuti. Coba, Ghustè Kanjeng Nabi nèka mon asholat, mon asholat nèka amakmum berjamaah napa kadhibi'ân? Berjamaah, empèyan? Jhâ' palsu, bân. Aberjamaah kèya ghulâ kèng maghrib malolo. Isya bi' sobbhu, ma' sobbhu lempo. Ilè jâgâi bi' sè lakè'. Empèyan mon bapa'-bapa', bu'-ibu', mon èjâgâi bi' sè lakè', talambâs ta' abhâjâng Isya, jâgâ. Dhi', Dhi', jâgâ, tebbhân empèyan ghi' ta' abhâjâng Isya. Èngghi, Mas, pas mangkat. Bânnè pas akalèya'-kalèya', iyâ kaulâ lempo. Arapa ma' lempo? Anu, lampun petteng odi'i. Ta' anapa. Bilâ lampun marè odi'i ghi' akalèya'-kalèya' polè, iyâ kaulâ lesso polana petteng. Èngghi songghuy, ta' anapa. Ghindhung rowa. Kor ta' patè rajâ. Mon rajâ jhâ' ghindhung. Tako' ghâggâr. Mon ta' lèndhu romantika. Èngghi ghânèka kan èpakon. "Wa'mur ahlaka bis-shalah fastabir 'alaiha." Pakon kalabân sabbhâr. Lha, nèka sala sèttong abâ' carana membuktikan bahwa abâ' nèka cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Coba, Ghustè Kanjeng Nabi ketika asholat, nèka ècarèta'aghi neng è hadis sampè' bettessa Ghustè Kanjeng Nabi nèka bârâ ècapo' asholat. Empèyan pernah bârâ ècapo' abhâjâng? Bâca aghellâ'. Enten, jur-jujuran, pernah abhâjâng sokon bârâ? Èngghi palèng ècapo' rematik, empèyan. Kan bahaya ghânèka. Ghânèka bhâi pon toro' sip, empèyan. Arowa. Mala orèng nèka mon serrèng atokar bi' tatangghân, ta' nyapa bi' tatangghân, pas setiap saat apolong berjamaah neng è masjid. Marè ghânèka marè abhâjâng pas wisalam, pas asalaman, asalaman. Sakalèyan mungkin pagghun ta' nyapa, du kalè ta' nyapa, tapè ketika tiga kalè tanang bersentuhan, kan pas nyapa. Jhâ' pon asalaman malolo. Mala lakè binè nèka mon serrèng atokaran bi' lakè, nèka cara terbaik untuk nyapa nèka sholat berjamaah. Empèyan empo atokaran? Hah? Mara pajujur, empèyan empo atokaran? Ai. Empon jhâ' atokaran, jhâu rajhekkè. Ana' ghânèka jhâ' atokar, la pas ampar dâ' iyâ, wah. Bâ' apaan sè ampara ma' palsu rèya? Enten. Dhâddhi, empèyan mon ta' nyapa bhâreng sè lakè', ketika sè lakè' nèka asholata Isya, asholata Maghrib, empèyan noro' bunte' neng è budhi'na. Èngghi jhâ' pas abâlâ ghânèka jeddhing sè dâjâ'ân sè possa', ta' osa. Din ma' èsarè dhibi'. Empèyan noro' bunte' neng è budhi'na, sè lakè' marè ngala' wudu, empèyan nyono' kèya. Sè lakè' nyono' ka pabhâjângan, ka pasolatan, empèyan neng è budhi'na pas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Si, akomat. Ghuru sè lakè' pas magawat-gawat. Si. Nyapa Allah, can sè lakè'. Padahal empèyan ta' nyapa, abhâjângan. Sè lakè' magawat-gawat sajân asiwek-siwek. Si. Anu ta' asiwak, pas asiwak, monyong rèya, can. Nèka pas magawat-gawat, pas. Usolli, sia. Usolli fardol, fardol. Yai, mon ta' apal duma abhâjângan. Ngapallaghi ghâllu pas abhâjâng. Allahu Akbar, si. Sajân makomo'-komo'. Anapa? Bâdâ orèng è budi. Sè binè' noro' bunte' kèya. Allahu Akbar. Si. Allah. Arè ghânèka, pon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Èloncat, malè ta' abit. Kè Isnaini rabu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ah, ajâwâb. Amin. Can sè lakè'. Yah, nyapa lah. Insyaallah. Èngghi, empèyan jhâ' abhânta, Pa'. Mon abhânta èngghi bhâtal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sè. Biyasa'an sè èbâca mon abhâjâng kadhibi', nèka kulhu, nèka enten pas. Pas magawat-gawat rowa. Iqra, sè. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sè. Pas ngak, ngak. Ana, waduh, orèng è budi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sè. Insyaallah. Sami Allahu liman hamidah. Jadi, sami'an biyasa, hamidan luar. Anapa? Sè è budi nyaman pajhât hamidah. Can sè binè', jârèya nyapa lah, sè. Engko' ghellâ' ghun ngoca' amin, padahal nyaman martoyo. Arè ghânèka enten, pon. Marè salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," kan. Langsung siom, muah, sè. Biyasa'an mon orèng berjamaah, nèka ta' pas langsung alonca', enten. Marè wisalam ta' pas langsung alonca'. Ghi' awirid, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Sè binè' noro' bunte', "Panallos, panallos, panallos, panallos." Pal-pal. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Arè ghânèka, pon, terros-terros adzikir pas adu'a. "Ya Allah, abit abdhina ta' nyapa, Ghustè. Amin." Can sè binè'. "Lebbi tello arè colo' sobung rèng ngella'aghi kopi, Ghustè. Amin. Jherrâ'â abdhina ta' atokarna polè, Ghustè. Amin." Èngghi mon korang kaulâ nambâ'âna polè, enjâ' la ta' amin. Yâ, jhâ' adu'a para jârèya, Pa'. Nah, walaupun itu bukan tujuan dari sholat berjamaah, tapi itu adalah hikmah dari sholat berjamaah. Empèyan mon atokar bi' sè lakè', sè nyapa'a kaadâ', todus napa ta' todus? Hai, todus. Todus napa ta' todus? Todus. Carana dâremma? Èngghi ghânèka pon sholat berjamaah. Mon orèng, Pa', pas èkanèserrè binè, ta' osa soro, ghu-lagghu bâcca, pon. Mon pas pa'-reppa'an bâji' binè, ghu-lagghu, "Dek, apa? Kemma kopi, kopi, ya, kopi gigin, ya." Sè la kopi tadâ' gigin ngalto. Pon, para hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatèn, nèka èston pajhât bânnè kaulâ, kaulâ kodhun beliau sè pajhât kodhu abu-dhâbu neng è para ajunan sadhâjâ. Dhâddhi, ka'dinto sakadhâr pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, moghâ-moghâ bâ'-abâ'ân ka'dinto ollèya syafaat dhâri Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora sè cè' rajâna. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.